Sura Mareko, faza si 4, ngawua si 3 ba irugi dania zi 9. Imane, "Mifondrondrongo hiza, möi baero zamazaewe tanömö zinanö, ba wamazaewe tanömö andrö, ba so ösa zi göna ba danö si sökhi andrö, ba mowua, motalinga, ba manöi, so zi 60, sambai 100, ba so zi 90, ba so zi 20." Ba imane, "Si so tögi dalinga, ya mufondrondrongo, ya mufondrondrongo." Amen. Jadi, sambua tuho daroma li Lowalangi, ba zi ma'ökhö andre ube'e khöda ia matalifusögu, ya'ia da'ö ba'a-ba'a ba lö tedou ba khö Zo'aya. Ya'ia da'ö ia matalifusögu perumpamaan atau contoh duma-duma ba niha sato fefu, ba wanguma'ö samösa niha samazaewe tanömö, ba so beberapa danömö andrö saekhu ia, ya aekhu ia ba lala, ba aekhu ia ba zokara, ba aekhu ia ba börö doi. Hana wa lö tedou ita ba khö Zo'aya? Karena salah satu perumpamaan da'a ia matalifusögu manandrösa khöda wa bahwa so zi tobali ya'ia da'ö tantangan, so zi tobali hambatan, karena salah satu tantangan i'alami atau irasoi atau hewisa wodalami khönia. Ba na ta'osisi'ö da'ö ia matalifusögu ba ayati si 15, ba da'ö zi so ba lala andrö, tefazaewe daroma li, ba lafondrondrongo, ba i'anema'ö so zatana andrö, ba iheta daroma li andrö nifazaewe ba dödöra. Salah satu ia matalifusögu gafökha ba wamakiko tanömö si sökhi si no uzaewe ba dödöda zamösana. Haleluya. Haleluya. Andrö möi fonaha gafökha ia matalifusögu si no amaedola, samunu haga andrö, samunu ia matalifusögu tanömö si sökhi andrö, si no aekhu ba wa'auri zamati khö Zo'aya. Itu poin pertama. Böi fonaha gafökha. Kedua, ayat si 5, ba so ösa zi göna ba zokara, ba zi lö abölö tanö khönia, ba i'anema'ö motalinga, me lö awe'ewe'e danö khönia. 16. Si manö ifazaewe ba danö sokara andrö, da'ö ira, i'anema'ö lafonaha daroma li, na larongo, omuso dödöra, ba lö wa'ania ba dödöra, niha sangörö-ngörö lira dania, ba so wakaosa ba folohi ba daroma li andrö, ba i'anema'ö lafuli ira fuli. Kala ifataria daroma li Lowalangi da, lö sowa'a ba wa'aurida. Na mowa'a daroma li Lowalangi pasti mowua. Katakan amin. Amin. Lö tatema hadia ia zomasi Lowalangi nifatörönia khöda. Kadang emosi ita. Poin si tölu. Mane ba ayat 18. Ba bö'ö nifazaewe ba gotalua ndroi, da'ö ira si no mamondrongo li ba fatewu wa'abu dödö andrö, ba gulidanö, ba famaelungu andrö, ba gana'a, ba hadia ia gisö'isö dödö, ba ibunu daroma li andrö ba tobali lebua. Taha-taha nifotöi fa'alö tedou ita ba khö Zo'aya andre börö gohitö dödö atau gisö'isö dödö. Ha börö keinginan, ha börö hadia ia gohitö dödö ya ba talifusögu, lö bertumbuh ita ba wanema howu-howu Zo'aya. Daroma li andrö si no ta'okhögö, fa böi iböbö doi. Doi ya ba talifusögu adalah era-era dödö si lö enahöli. Era-era dödö si fakabi ya ba talifusögu, si möi fo'aru'ö wa'aurida ba wolo'öda khö Zo'aya. Bisa ita ba wanaha persoalan nihadapida. Si mane taroma li Lowalangi saekhu ba danö si sökhi andre, heŵa'ae afökhö. Tetapi sukacitanya lö pernah berhenti ba wamolakhömi khö Zo'aya. Katakan amin. Amin. Ayati si 8 mege ba da'ö. Ba so ösa zi göna ba danö si sökhi andrö, ba mowua motalinga, ba manöi, so si 60 zambai 100, ba so zi 90, ba so zi 20. Jadi artinya ada pertumbuhan, so zi tobali fa'amanöi, tapi motalinga. Nifotöi motalinga andre ya ba talifusögu ada harapan baru. Katakan amin. Amin. Jadi da'ö zi tobali daha-taha wa lö tedou ita khö Zo'aya, so tölu mege. Pertama sibai ya ba talifusögu, taroma li Lowalangi saekhu ba lala. dua, saekhu ba zokara. Dan si tölu ya ira talifusögu, saekhu ba börö ndroi. Manö daroma Lowalangi, ya Lowalangi zamanö ba dödöda, da'ö no sinangea jemaat, musindro ita fefu.